Nyob zoo ib tsoom fan hab phooj ywg tsoom dlawg. Hnub nuav kuv yuav los tham txug me nyuam qab yog vim li caag pheej tuag thaum nyuam qhuav dlaug tau uas maum tub coj hab yug tub pub zoo kawg nkaus. Muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab hnub tuaj teb chaws Amelikas no tau text tuaj rau kuv noog txug no ces kuv yuav los mus update hab tham ob peb qho ntxiv uas kuv tsis tau los mus has txug ntawm me nyuam qab. Kuv twb ua ib daim video lawm hab tab sis zoo li kuv tham tsis tau, tshuav qee yam kuv left out los yog tsis tau tham txug. Qhov ntawm cov me nyuam qab uas thaum puj nyuam qhuav puag dlaug es yug tub tu zoo kawg nkaus, pub zoo kawg nkaus, yog vim li caag pheej ib hnub tuag ib tug zuj zus, ib hnub tuag ib tug, ib hnub tuag lawm ib tug li no mas kuv twb solve tau qhov problem lawm hab kuv paub tas yog vim li cas. Es hnub no kuv yuav muab qha rau mej. Ok, qhov thib ib tshaj plawg yog noob qab xiab xais na. Ok, kwv tij neej tsa Moob saum dlawg, yog koj tsob qab noob qab xiab xais uas nws tsis muaj zus hab nws tsis zoo no ces nws cov ntsis na, nws cov xiab tsis muaj zus no, tsis khov no ces mej txeev pub zoo no na, ib hnub ces tuag ib tug, ib hnub tuag ib tug li. Ok, ces tej thaum tuag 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 tag nrho ib zaug li tshuav ib ob tug xwb. Yog vim li caag kuv has tau li no no mas kuv yug qab tau ntev lawm hab, ces kuv kuj yug tau tej tsob li no hab. Ces tom qab kuv muab tshem hab kuv hloov qab lawm ces tsis muaj teeb meem. Ib qhaub li thawj thawj qhaub ces lug ntawm xiab xais na. Ok, ces yog mej cov noob qab yog pheej muaj li no es pheej dlaug ib zaug, tab sis pheej tuag taag li dlaug ib zaug li 10 tawm tug, tab sis pheej tuag ces txug thaum kawg caj li peb plaub tug li ob peb tug xwb no ces cov no ces cov xiab xais tsis muaj zug ces mej, kuv recommend los yog qhov zoo ces mej txhob yug lawm. Ok, ntawm qhaub thib ib ces yog li no. Moog rua qhaub thib ob no yog ntawm cov qhauv na. Ok, txawm mej tsob qab yog ib tsob qab xiab xais zoo muaj zug los yog mej pub qhauv tsis thwb tsis yog no ces me nyuam qab tuag ib yaam hab. Ok, no mas qhov no ib qho ces ceeb tshaj plawg hab na ntawm cov qhauv. Zoo li yaav taag lug yug tsis paub no ces yug pheej pub cov qhauv li 16% los yog 28% tej hov na. Kuv xaav tas kuv pub cov li 28% protein li cov nkees bird feed hov los yog pub cov chick starter li 16% hov no ces nrug Medicaid no ces nws yuav caj zoo no tab sis nws tsis yog na. Ok, ib qho no ib qho kuv xaav kom sawv dlawg txhob yuam kev hab txhob xaav li kuv xaav hab txhob ua li kuv ua. Me nyuam qab thaum nyuam qhuav dlaug no mej pub cov chick starter es nrug Medicaid los yog pub muab tov tshuaj nws tsis zoo na. Ok, rau qhov yog vim caag nws tsis zoo es tus qab twb tsis mob no, tus qab nyuam qhuav dlaug xwb es mej txawm siv pub tshuaj no ces no ces zoo li poison yug rov qab muab yug rov qab los hab ua no yog qab ntaus tsis laib na. Ok, ces qhov no qhov kuv qha rau mej, mej pub cov no ib ntus ces mej rov qab ces ua qab phaag xwb. Ok, has no ces tej zag mej to taub lawm. Ok, zoo ib yam li yug twb tsis muaj mob na es yug pheej mus noj tshuaj no na ces koj noj tshuaj ib ntus ces yug ca muaj mob lawm, nws zoo hov xwb mas. Ok, has li no ces mej to taub lawm. Ib lug ntawm cov qhauv na. Ok, mas qhov right percentage li kuv has taag has dlua li ntawm kuv ib txhais video mej yuav tsum pub cov 18% qhauv npua na. Ok, los yog cov puab hu ua chick starter grower los yog dab tsi muaj whatever tab sis nws yuav tsum muaj lug tas grower nyob rau huv na. Ok, mas me nyuam qab txhad li tsis tuag na. Ok, tab sis nws yuav tsum xuab kawg nkaus li txhob pub tshaaj 20% rau los yog txhob pub qeg tshaaj 18%. Ok, mej yuav tsum mus nrhav rau qhov txhua txhua lub state hab txhua txhua qhov regional area sawv dlawg cov laab qhauv qab puab yeej carry different brand hab different percentage ntawm cov protein percent. Ok, Ces mej nrhav cov nyob li 18 txog 20 percent hov es kom muaj luag tas grow los yog mej yuav cov qhauv npua xwb no, ok. Nyob rau li California nws yog puab hu ua meat maker, ho nyob rau li tom peb no nws yog puab hu ua hog feed, ok, los yog qhauv pub npua. Ces yog mej pub cov 18 percent lawm ces qab tsis tuag na, ok. Ces lug mus rua qhov thib peb no. Qhov thib peb no nws yog ntawm qhov chaw na, ok. Zoo li kuv twb has rua ib daim video how to keep baby chick healthy hab. Ntawm nws qhov chaw nws nyob na, ok, me nyuam qab no mas thaum nyuam qhuav dlaug tau mas mej yuav tsum ntsoov ntsoov na, ceem ceeb tshaj plawg txhob ib, mej txhob pub nws tsaub aav los yog txhob pub nws nyob qhov chaw luj luj na. Ntawd yog mej muab kaw tej hoob luj luj los yog tej hoob tau tau cua los yog quav tsw tsw heev ces me nyuam qab tuag li na, ok. Mas mej yuav tsum ntsoov ntsoov peb qho golden rule no mej txhob break na, ok. Qhov thib ib, txhob pub quav tsw, qhov thib ob, txhob pub cua ntau, qhov thib peb, txhob muab tso tej hoob luj luj, ok. Mej yuav tsum muab tso tej hoob me me aiv li 4 feet by 4 feet los yog 3 feet by 3 feet xwb, es kom muaj qhauv muaj dlej nyob ho rua nws noj, ok, kom nws tau tej dlej tej qhauv no los mus yug nws lub cev es kom nws lub cev pib process, kom pib ua hauj lwm moo es kom nws muaj li ib vij ob vij mas mej muab cais mus rua hoob luj zog no, ok. Ces nws muaj peb yaam ces tseem ceeb li hov xwb. Txug ntawm qhov yuav keep kom me nyuam qab txhob tuag na, ok. Tau ntau ntau xyoo kuv cov me nyuam qab pheej tuag hab kuv tu tsis huam vaam li ces nws yog li hov xwb. Ces tom qab no yug mam li ua yaum kev ua mam li kawm maj mam kawm hab yeej tsis muaj leej twg kam qha yug lawm na, ces yug mam li, kuv hais yug mam li mus tom tej phooj ywg tej nkuaj qab, yug mam li mus saib seb puab tu li cas hais ncaj, yug mam noog yug mam kawm zuj zus ces yug mam li paub xwb. Es hnub no kuv muab qha no rau mej ces mej paub lawm ces mej yuav tu qab tsis muaj teeb meem lawm, ok. Li has tej yaam no xwb mas zoo li nws tsis muaj nqe los yog zoo li ntawd tab sis nws yog ib qho lug nyaj lug kub hab ib qho muaj nqe heev na kwv tij Moob, rua qhov li has knowledge mas nws tsis yog koj li has ua li tej laus has yus tsis yog muab nyaj txag puav kev li yog tsis nchuav nyaj txag mas luag yeej tsis hais ib lug nyaj lug kub rau yus li na, ok. Qhov no qhov kuv muab qha rau mej kom mej has paub tu me nyuam qab hab mej has tu tau me nyuam qab has tsis xiam, ok. Nws muaj cov tseem ceeb li no xwb mas, ok. Es kuv rov qab lug mus repeat cov step no tsam mej khaws tsis tau los yog mloog tsis tau. Qhov thib ib ces xiab xais qab na, ok, nws tsis muaj zug. Qhov thib ob no yog qhauv, ok, mej yuav tsum pub cov qhauv 18 percent los yog cov qhauv puab hu tas grower no na, ok. Mus rau thib peb qhov chaw mej muab nws kaw, ok, txhob tso cov hoob luj luj, tso cov hoob me me aiv li 3 feet by 3 feet los yog 4 feet by 4 feet xwb. Tab sis mej yuav tsum li has txhob pub cua ntau los yog kom nws muaj ventilation hab. At the same time txhob pub muaj cua ntau heev, lug mus txhob pub quav tsw, ok. Los hov xwb mas, ok. Ces mej ua tau li kuv has no hab mej khaws tau kuv cov tsib lug hab khaws tau li kuv qha mej no ces mej tu me nyuam qab ces tsis muaj teeb meem lawm na, ok. Rov qab has dlua dlaim video no special request lug ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Hnub Tuaj teb chaws Amelikas no. Ok, kuv ua tag no kuv mam li muab upload saib vam hab ca sab tas koj yuav pum hab seb koj puas paab tau koj muaj dab tsi los wb mam li sib message los yog text, ok. Ua tsaug ntau.